orang wali misalnya hendak mati, misal orang wali nang kayak kisah Abu Nawas ini wallahu alam lah kisah tuh bujur kadanya, jangan padahkan juga kisah tuh bujur langsung, jangan. Cuman kalau kisah itu ternyata bujur, ulun percaya karena manusia ini bilanya sudah jadi wali derajatnya lebih harap daripada malaikat. Kan rancak kita dengar kisah Abu Nawas tuh, waktu hendak mati ujar Abu Nawas umamo aja, bilanya aku mati kain kapan nih lawan kain kaci buruk jurang napa ayuha aja Abu Nawas, jangan banyak takon ayuha bawanya kain kacinya nang buruk jangan hanyar hihe karena tuh wasiat. Nah wasiat bin Saukani kah. Napa nang viral di TikTok tak Datul bin Sere. Boy ijo bin Lane. Abiannya wasiat bin Saukani. Mau bener lagu burda ulahnya menghafal ngaran kuitan orang. Jadi ngarannya wasiat nih harus dijalankan, harus tak dijalankan selama wasiat itu kada menentang Allah lah. Jadi wasiat itu pulang bebatas. Kalau epian bawa wasiat kena habis harta tuh kada boleh. Seluruh rumahku dan isi-isinya kada boleh dijual, kada boleh bawa wasiat kayak itu. Bahaja ahli waris kenyamanan abah bawa wasiat kayak itu. Sarah kue nan jual kak, aku ahli warisnya. Etanya bahwa wasiat itu dibenarkan 1/3 dari harta. Jika besi duit 3 miliar, 1 miliar aja boleh diwasiatakan 2 miliar jatah ahli waris. Ini kada wasiat anak, nih nak duitku nanti 3 miliar nih, jangan digatuk-gatuk. Ikam bilang menggatuk sumpahi, mati kada berhinak. Misal, kada kawa kayak itu. Jual hak hartanya ada apa? Ahli waris jatah napa? Orang hendak mati itu berwasiat boleh, tapi tidak boleh melebihi daripada 1/3 dari harta yang dimiliki. Kayak itu. Nah, sidin berwasiat bila aku mati kuburkan pakai kain kaci buruk. Nggih, ini. Zaman itu kan raja tapak kalah terus kalau lah lawan Abu Nawas. Nah, raja mati juga sekalinya nang pintar ngene. Kayak apa leh raja aja. Oh, di dalam liang lahat orang nek sanggup juga kah jawab munkar nakir. Ya nah sampai raja tuh nang hendak membuktikan jar maulah kuburan dihiga anu nah pipa kasubalah ambil mana ropong panan terjadi. Sekali lagi wallahu alam lah kisah ini nih. Cuman kita ada kita garis bawahi kena kisah itu. Bayat tak jar Abu Nawas mate kuburakan orang am. Jaraja aku nak melihat aku malam ini guring di kuburan juga. Bebuat raja di liang lahat supaya melihat nih. Bebuat anu juga raja nak kayak orang mati ya di dalam liang lahat juga. Baya datang malaikat artinya man rabbuka aja malaikat mana kone. Jauh Nawas salah takone situ. Ini kamu udah melihat kaja kain kaciku di buruk. Munnya buruk nih berarti lawas sudah mati, sudah berarti ditakone. Tuh nah hanyar di sebelah. Kau pungol aja raja tak aku pulang. Nah hanyar di sebelah nah raja iya amne manang dia Abu Nawas pulang. Apa nanti garis bawahi dari kisah itu? Walaupun ini walaupun cerita ini misalnya lelocon aja atau misalnya cerita tuh memang tidak ada, tapi ada nang kita garis bawahi. Apa nang kita garis bawahi? Nang kita garis bawahi itu orang wali derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Jadi mun sidin bagaya lawan malaikat itu bukan mahuhulut, tapi memang kapasitasnya tuh lebih tinggi derajatnya kayak itu nah. Sebagaimana pian mendengar karomat Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa artinya mengambil roh nang ada di dalam kantong malaikat Israel. Waktu itu kan karena kasusnya nih derajat sidin lebih tinggi dari malaikat kayak itu nah. Kadang artinya beranggapan bahwa artinya mahuhulut malaikat kada. Malaikat tuh orang mulia, tapi derajat semulia-mulianya derajat malaikat. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak
ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para alim ulama, para asatidah, para talibin wa talibat rahimani wa rahimakumullah. فقال الإمام الحبيب أحمد بن زين بن علوي الحبشي ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Bolehkah kan kayak tadi aja suaranya? Arkanul Islami khamsatun. Bermula rukun-rukun Islam itu jarsidin jumlahnya ada 5. Mulai bahari ya lah. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa sawmu ramadan wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila ma'al ikhlasi wat tasdiqi. Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafiq wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir. Rukun-rukun Islam itu jarsidin, arkanul Islam ay asasus syariah. Dasarnya syariat itu, syariat kita agama Islam. Apa arti agama Islam? Huwa ad-dinul ladzi jaa bihi nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Agama yang datang atau agama yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang agama ini kemudian menyempurnakan dan menghapus kepada syariat-syariat yang terdahulu. Jadi yang berlaku adalah syariatnya Nabi kita Muhammad. Rukunnya ada 5. Pertama disebut syahadatu an la ilaha illallah. Artinya apa? Ai i'tiqadu an la ma'buda bihaqqin mumkinin illallah. Meyakini bahwa tidak ada yang disembah dengan sebenar-benarnya sesembahan melainkan Allah. Itu dasar pertama dulu. Maka setiap orang yang beragama Islam pasti pertamanya bersyahadat, syahadat uluhiyah, syahadat ketuhanan. Dan orang yang asalnya kada Islam lalu hendak masuk Islam, maka ia wajib lebih dulu mengucapkan syahadat itu. Bila sudah disyahadatkan, Islam ngarannya. Kita meyakini bahwa kadada nang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah. Manusia ini dalam instingnya, tabiatul fitriyah bahasanya, setiap manusia nang lahir itu pasti ditakdirkan ada cenderung hatinya hendak mencari Tuhan. Setiap manusia kayak itu. Siapapun manusianya di belahan bumi manapun inya hidup, inya pasti bila lahir sudah kamu ke bumi ini mencari Tuhan pasti. Nah tergantung kaina kita lahir ini di lingkungan mana. Nah sehingga dulu waktu kita belajar Kitabul Adyan, kitab yang membicarakan tentang agama-agama yang pernah ada di seluruh dunia, itu pertama kali dibahas oleh si musannif. Setiap manusia, kata beliau, ada mailul insani bi tabi'atihi, ada kecenderungan hatinya itu dengan sendirinya. Apa cenderungnya? Mencari Tuhan. Siapa itu Tuhan? Pasti orang manapun bilanya lahir kamu ke bumi, ada tuh garitik dalam hatinya hendak mencari siapa Tuhanku. Nah tergantung karena posisi kita, lahir kita ini di mana. Ya alhamdulillah kita lahirnya artinya di lingkungan mama abah kita, abah muslim, mama muslimah.
Ya secara otomatis kita pun jadi orang yang Islam. Alhamdulillah. Mudahan sampai meninggal dunia tetap Islam. Nah, lantas ada orang yang, ampun maaf, agamanya bukan seperti agama Islam. Karena mereka lahirnya di lingkungan yang seperti itu. Ala kulli hal, garis besarnya, setiap manusia ada kecenderungan mencari siapa Tuhannya. Itu sudah pasti. Nah, kita yang beragama Islam, Tuhan kita adalah Allah. Maka inilah yang kita sembah. Tuhan yang bernama Allah inilah yang kita sembah, yang tidak bisa kita sekutukan dengan apapun juga. Kita kadang-kala menyekutukan Tuhan. Nah, sehingga apabila kita berani artinya menduakan Tuhan, menyekutukan Allah, maka kita dihukumi murtad, keluar daripada jalur agama Islam. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan meyakini i'tiqadu anna Allah arsala Muhammadan ilal khalqi liyu'allimahum dinahum. Kemudian syahadat Rasul, meyakini bahwa Allah mautus Nabi Muhammad kepada sekalian makhluk. Apa diutus oleh Allah? Liyu'allimahum dinahum, untuk mengajarkan agama kepada mereka. Allah mautus Nabi Muhammad di muka bumi ini tujuannya kepada semua makhluk. Lain kayak nabi-nabi bahari. Nabi Musa diutus gasan orang Bani Israel. Nabi-nabi yang lain itu juga, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, hanya untuk komunitas kecil. Gitu nah. Nabi Ibrahim, Nabi Lut. Nabi Lut diutus untuk kaum Sodom, kaum Sadum. Diutus ke situ. Ada yang diutus kepada kaum Samud dan lain-lain kayak Nabi Saleh. Itu hanya untuk komunitas tersebut. Kada syariatnya tuh tidak berlaku untuk seluruh alam, kada. Beda dengan Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad diutus oleh Allah, syariatnya itu untuk seluruh alam. Orang manapun, siapapun, berlaku syariat Nabi Muhammad. Ya, karena sidin diutus untuk keseluruhan. Nah, ilal khalqi, termasuk ilal khalqi ini dimaknai baik minal insi wal jinni, baik dari kelompok manusia atau dari kelompok atau golongan jin. Nabi Muhammad tuh syariatnya disampaikan sidin seberdaan. Manusia disampaikan sidin syariatnya lawan manusia. Ya alhamdulillah Rasulullah hanya dalam kurun waktu 23 tahun berdakwah kurang lebih, alhamdulillah Islam itu menyebar ke seluruh penjuru dunia. Yang Allah katakan idza jaa nasrullahi wal fath, tatkala apabila kemenangan, pertolongan Allah dan kemenangan itu sudah tiba, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, engkau melihat wahai Muhammad manusia berbondong-bondong memeluk agama Islam. Bahari awalnya apa? Bersembunyian saja. Ada dan Nabi itu nang langsung pengumuman membawai orang bebanyak masuk ke Islam tuh ada. Kada kayak itu. Bagagamitan bahasa kampung. Bagagamitan, Bang. Kamu percayalah artinya. Tuhan Allah, ini aku nih utusannya. Bagagamitan gitu, Bang. Nah, makanya dicatat dalam sejarah awal Islam itu ada 40 orang. Yang pertama kali memeluk Islam yang disebut as-sabiqunal awwalun. Orang-orang yang terdahulu memeluk Islam. Nah, kayak kelompok Sayyidah Khadijah, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, sampai 40. Nah, 40 pertama yang memeluk Islam itu disebut as-sabiqunal awwalun. Orang-orang yang terdahulu memeluk agama Islam. Yang hari itu belajarannya, majelisnya di mana? Di Darul Arqam. Di rumahnya Arqam bin Abil Arqam. Rumah itu dijadikan Rasulullah majelis untuk mendidik 40 orang nang pamulaan meyakini kebenaran Islam. Kadada nang langsung pengumuman tuh kadada. Karena risikonya bila pengumuman ke orang banyak itu risikonya ganal. Lain orang sedikit nyaman je bagagamitan. Orang 40 nyembeli hayam 2 ikong mayo
Coba mun bahabar sakampungan orangnya 400, mayo nyembelih ayam 2 ikong. Dan mayo istilahnya tah kayak itu. Artinya risiko tuh kada berat. Makanya waktu Nabi berdakwah sembunyi-sembunyi, kada ada tantangan tuh nang terlalu berat tuh kada ada. Nabi mendapatkan tantangan yang sangat berat itu tatkala beliau dakwahnya terang-terangan. Ketika Allah sudah mengatakan fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin, sampaikan artinya apa yang sudah diperintahkan, apa yang sudah disuruh, wa a'rid 'anil jahilin, berpalinglah daripada orang-orang bodoh. Sampaikan aja, sampaikan walaupun pahit, sampaikan sekalipun diri berisiko macam-macam, sampaikan. Jana Rasulullah tuh terang-terangan menyampaikan, membawai orang-orang saat itu, wabil khusus saat itu di kalangan kafir Quraisy kan. Ya Rasulullah, ya ayyuhan nas u'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Wahai manusia, ayo menyembah Allah, jangan menyekutukan Allah, ujar Nabi. Kenapa tuh disahuti oleh Abu Lahab? Ada orang lain namanya hote mamarina saurang. Tabban laka ya Muhammad, calaka ikam wahai Muhammad, ujar mamarina sidin. Ada orang lain kada, marina saurang mahwal bedahulu. Tabban laka ya Muhammad, celaka ikam wahai Muhammad. Tapi Allah angsuli, tabbat yada abi lahabi wa tab. Hapuk benar tak? Di Quran langsung karena sumpahi. Ya kan di Quran tuh ngaran Fir'aun, Haman, Karon, Abu Lahab tak buat dalam Quran. Nah, berarti jahat benar itu ngarannya. Yang sawat disumpahi Tuhan dalam Quran. Ayo, sabungol-bungolnya orang wadah kita nah, adalah tak buat ngarannya di Quran. Bungol kelakuan kita nih misalnya macam-macam kelakuan, bisa menyabu, bisa segala macam, adalah Tuhan nyambat mantipok ngaran tabat iada utuh kalambuai. Adalah. Dadalah. Nah, tapi Abu Lahab langsung mantipok karena sambat. Abi Lahabnya tuh nah mantipok. Ibarat batu tuh takup karena dahi bujur. Nah, itu tuh karena sidin nang menghalangi dakwahnya Nabi Muhammad. Tapi mamarina Nabi nang lain banyak juga nang mendukung. Cuma Abu Lahab ini nah musuhi benar tak. Men kayak Sayyiduna Hamzah mendukung. Imbah itu Abu Talib mendukung. Acil Sidin, Sophia mendukung. Abu Lahab nih aja, maka dua laki bini akur. Makanya disumpahi juga lah wamra'atuhu, dan istrinya Abu Lahab. Termasuk disumpahi dua laki bini rasok tangkurannya. Jangan nang laki itu kada baik, nyembini baik, ada harapan laki itu masih baik. Atau misalnya lakinya baik, bininya kurang baik, ada harapan masih baik. Ini kada baik berdua. Cocok bener. Pada berdua, cinta sehidup semati sampai ke neraka. Orang sampai ke surganya, sampai ke neraka. Abu Lahab. Itu nama menghalangi dakwah Nabi Muhammad itu. Nah, jadi pian bila pian telah melihat orang berdakwah karena Allah Ta'ala, tapi keluarganya kada narima, itu maklum aja. Maklum aja. Bila sidin bermajelis seikong-ikong keluarganya ada cungol. Kehendak sidin tuh namun sidin ni bermajelis keluarga kecungulan mendukung. Dang sanak, mamarinaan, sapupuan, dudukan pang di majelis mendukung kulanina bermajelis. Ini kada. Keluarga seorang bermajelis, ya keluarga nang kada datangan. Mamarinaan kada datang, dang sanak kada datang, kada peduli itu bang. Maklum. Bila nangka itu terjadi, maklum. Keluarga itu dasar kada tapi hihirannya. Ada tapi hihirannya bila orang pemajelisannya, ada tapi hihiran kada wandang sanaknya. Kenapa yujar? Maka diulah kayak itu. Nah, rumus hidup di alam nih pian. Sesuatu yang sudah rancak kita temui dan kita lihat, itu wibawanya kada ada lagi. Sesuatu nang rancak kita temui, nang rancak kita lihat, wibawanya kada ada lagi. Makanya ada istilah dalam mahfuzat itu zurghibban tazdad hubban. Bailanglah jarang-jarang haja, niscaya akan menambah rasa cinta atau kangen. Jarang-jarang aja beilangan pak, jangan tapi beilang taros. Orang muyak melihat muhamu hajuran cungol.
Nya bila kada tapi tatamu lalu ada rasa kangen kayak itu nah. Ada kangen, rasa karindangan, rasa baganangan kayak itu. Nah, kenapa kita lawan keluarga itu model kayak apa ya? Model kayak istilah biar kita jadi tuan guru besar, jadi orang alim besar, tetap di mata keluarga tuh kita nih bocil. Apalagi di mata Mama Rina, di mata nang sanak abah, nang sanak umak. Ikem nih geduhanku bahari. Yalah istilahnya tuh kayak itu tak. Jadi di mata mereka tuh kita tuh kecil kayak itu nah. Yang melihat kita tuh hebat, berwibawa itu orang jauh. Kalau keluarga kita tuh kada menganggap kita hebat. Apa ini? Biasa ini. Aku bahari mau ulahkan udut. Modelnya tuh kayak itu tuh lihatannya. Dan itu maklum dimanapun kayak itu. Dimanapun kayak itu. Nah termasuk kayak laki di mata bini atau abah di mata anak itu jarang wibawanya tuh seperti wibawa orang lain kepada mereka. Jarang. Laki lawan bini misalnya, wibawa tuh jarang. Biar laki tuan guru besar di hadapan bini beda wibawanya. Bibinian lain mau berhadapan lawan tuan guru besar asa kayak apa yuk, model gugup, asa canggung. Tapi mun bini seorang biasa ya lah. Nah karena bini kita tuh, kita lawan bini kita tuh kada ada jarak lagi kayak itu nah, kada ada jarak lagi. Nah sehingga wajar bilanya ada orang laki nih memberi nasihat lawan bininya kada tapi narima, itu maklum. Lalu harus menggunakan orang lain menasehati, karena orang lain tuh di mata bini kita berwibawa, sedangkan kita bang kada tapi berwibawa, kada tapi berwibawa. Napang kita betilanjang hadapan inya, ya lah bisa kada babajo hadapan inya. Jadi wibawa kita tuh hadapan orang-orang dekat dengan kita tuh nah kada tapi ada kayak itu nah. Nah cuman pulang ditilik dari sisi lain, ngomong kayak orang dua laki bini itu sudah sewajarnya memang kayak itu. Bahkan ketika kita dua laki bini ada saatnya adab itu jangan lagi dipakai, sehingga ada istilah dalam dunia tasawuf tarkul adab minal adab, tidak beradab bagian daripada adab. Contohnya orang dua laki bini amun talalu beadab dah mau batas miyah pang hinta dek dah mau pang batas miyah nah aku biniannya talalu beadab, jadi hadapan laki aku supan ya, hadapan laki aku supan terus lah. Mamacol karudung kadahakon hadapan laki, mamacol cadar kadahakon aku supan, mau lah jadi anak mana aku supan ada mau. Sehingga Allah Ta'ala tuh adil. Tatkala belum dua laki bini rasa supan tuh asa ada, tapi pas sudah dua laki bini dicabut Allah rasa supan itu, sehingga kada supan lagi dua laki bini. Nah mau jadi anak akhirnya ya lawan supan beumuran tuh mau. Nah jadi kita nih di mata orang dekat kita ya wibawanya kurang lah kayak itu nah. Jadi mau ada pian melihat orang berdakwah keluarganya kada narima bedahulu, maklum aja, maklum. Cuma biasanya nang kayak itu tuh mun sudah besar kena hanya arpi nama akui nya bilanya halo-halo saja jadi tuan guru kampungan misalnya, nya banyak kayak kalau warga memandang dengan sebelah mata, artinya dianggap biasa lah kayak itu nah. Jadi kita tuh belajar hidup nih lah jangan memandang orang sebelah mata. Kada kawa guru aja aku tetap sebelah mata memandang orang aja, mata sini katarak sebelah betutup sebelah pas saya sebelah mata tuh sebelah mata bujuran ngarannya lain nah. Itu istilah maksudnya jangan memandang orang sebelah mata, jangan menghina akan orang, jangan kayak itu. Nah ketika Rasulullah memproklamirkan ajaran sidin, nang pertama menentang Abu Lahab, sampai Abu Lahab nih basaruan membawai kekawanan nang lain untuk memusuhi Nabi Muhammad. Akhirnya timbullah tokoh-tokoh Quraisy nang begitu kuat permusuhannya dengan Nabi Muhammad. Sebut saja seperti gelarnya dulu Abul Hakam, namanya Amr ibn Hisham. Abul Hakam dulu bapak bijaksana, ngarannya Amr ibn Hisham. Tapi di dalam Islam beliau tidak disebut Abul Hakam, tapi Abu Jahal, abahnya bungol. Kada disambat mun Abul Hakam kabi pintaran, nah disambat Abu Jahal, abahnya bungol.
Ammar bin Hisham namanya. Di Rasulullah bahari itulah sampai berdoa. Doa Nabi itu apa? Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Ya Allah, muliakanlah agama Islam ini dengan Umar. Inya dalam bahasa Arab itu orang bengaran Umar atau bengaran Amar, sebutannya tetap Umar. Jadi mendatang misalnya Umar dengan Amar, sambatannya Umarain. Tetap Umarain, dua Umar. Ada yang dibaca Umar, ada yang dibaca Amar. Kalaunya Umar tulisannya Ain Mim Ro, Umar. Kalau Amar, Ain Mim Ro Waw, Amar. Itu dalam bahasa Arab penyebutannya sama. Amar dan Umar itu disebut seperti Umar. Rasulullah berdoa, muliakanlah agama Islam dengan seikung Umar. Maka Allah mentakdirkan harusnya antara dua pilihannya. Ammar ibn Hisham, Abu Jahal, atau Umar ibnul Khattab. Nyaja Nabi bila salah satu di antara berdua nih masuk, Islam nih kuat. Amun Abu Jahal masuk Islam, ini tokoh besar ini, ahli politik, pimpinan, ahli macam-macam. Makanya buhannya menggelar Abul Hakam. Pintar juga pang orangnya. Cuma bungol menanggapi lawan Rasulullah nih. Kalau Abu Jahal amunnya Abu Jahal masuk Islam, kuat Islam nih. Tapi ternyata apa? Allah kada memilih Abu Jahal. Allah kada memilih Abu Jahal, nang dipilih Umar ibnul Khattab. Amunnya Umar masuk Islam, kuat juga Islam nih. Karena Umar ini singa padang pasir. Siapa nang wani lawan Umar? Zaman itu kada ada wani nyawan Umar. Wani mangkat senjata, bulik hilang kepala. Umar tuh kayak itu dasar jagau. Itu nang bujur-bujur jagau. Kada nang hayam saungan burumahan tuh kada. Ya ada nang jagau di burumahan wara. Mun berimbas di burumahan hehe aja bang. Kada kisah berimbas di burumahan. Coba bang keluar berimbas sakakale. Nah tahu tuh. Ada Umar nih dasar hapuk sudah terkenal di mana-mana. Pokoknya bila terdengar Umar, gair orang berdahulu dah. Itu saking jagaunya Sayyidina Umar. Pas Umar masuk Islam makinnya kuat Islam. Sampai jangankan artinya manusia, setan bila salisihan wan Umar takutan. Umar lalu jalan kanan, setan kaki wa meliok. Dua nih solusihan. Wan Umar loh, ada nih. Makanya je guru bahari mun rumah tuh jarsiden. Asabahan tuh jarsiden. Tulisi di rumah itu Umar Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Jadi tulisan Umar itu insya Allah akan maulah jin takutan. Jarsiden dah kayak tak. Bah Umar ada kegempangan hantu aja takutan. Nanti kita buka lihat hantu. Tapi ada orang kesurupan di mana tadi orang kesurupan. Ada orang kesurupan jin lalu ditampaikan gambar Habib Umar takutan nya. Jinnya tah melihat gambar Habib Umar. Dia tampaikan gambarku tertawanya. Tampaikan gambar Habib Umar tak ketakutan hantu. Oh, gue tampaikan gambar kok. Siapa ini aja? Mualnya jago udah tahu di aku ngene. Pada aku hantam hal lagi. Muar bener jago ngene. Menawarkan aku hantu mual bener. Artinya tuh jangan sombong lah. Artinya biar artinya bulang kayak apa jaganal di kepala tatap kada kawa nang tawakan hantu. Untung kada ucapinya ya lah. Baja hantu sama pada hantu aja. Nah, habis sama. Muarfen ada jangan aku hantam aja lagi. Bangsa aku bacakan kamu jago mahulat aku baca itu bang. Baca ya no karakarandi jarko sarasarandi sabara-sabaratunna aqsamtu alaikum ya khaddama hadhihi al-asma an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Baca akan 3 kali harau nyarahnya napok jago mahulat aku babian
hantunya anu siluman ular. Siluman ular anu, nang dirasukinya binian. No aja tangan. Jago agak tadong na. Muar bener ako. Kam jago mahulot ako hantam tuh bang. bahari lagi sahnya lah. Ada kada wah ini bang dahulu wah ini ampeh dah. Dah hendak lagi berurusan kayak itu. Papah ulun. Bila seorang rahatan langang, ya dah hantamnya bakajut. Sebelah dendam berdudi. Allah. Nah, itu. Lalu akhirnya Islam itu kuat ketika Sayyidina Umar masuk Islam. Kuat jadinya. Sebelum itu kan Islam tuh macam-macam tekanannya itu dan ini, tapi tatkala Umar masuk, buhannya dipikir hendak hantam. Buhannya wah ini salah-salah hantam, panggil kepala. Umar ada. Nah, itu nang patut tuh jadi mun berdakwah tuh ada nang jagau lah saya ikong mengawani kayak itu nah. Artinya bila guru nepina macam-macam, ikam tagatuk guru selesai ikam. Wah kayak itu patut nang kayak itu. Jangan urusan jagau tuh hingga kisah nang duit apa hendak bertimpas, janganlah. Untuk dakwah juga dipakai. Nah, jadi yang pertama rukun Islam itu syahadat, syahadat kepada Allah dan syahadat kepada Rasulullah. Syahadat ini pian sifatnya kada mau tapisah. Sifatnya syahadat kada mau tapisah. Bila ada Allah kada sah mun kada nyambat Rasulullah, nyambat Nabi Muhammad maksudnya. Bila menyambat Nabi Muhammad kada kawa meninggal Allah. Jadi syahadat itu bas satu tarus. Bila disambat Allah wajib juga menyambat Nabi Muhammad. Nah, sehingga ujar ulama hikmah, setiap sesuatu nang kita kada hendak tapisah dengannya ulah syahadat itu bapagat. Ya nah kayak orang hendak tolak haji rajin tah. Hendak tolak umroh kan jauh nih naik pesawat. Bangun gugur pesawat tuh kemana hilangnya? Sakira-kira kita nih tulak mulai Palangka, bulik ke Palangka pulang. Kayak itu nah. Ibarat hendak mati jangan mati di jalan, mati di Palangka. Tak kumpul keluarga hanya mati di sini. Kada hendak nak mati di perjalanan, apalagi pesawat pecah. Gugurnya ke Afrika, gugurnya ke Padang nang orang tak dapat manusia di sopnya langsung ngaleh diulahnya sop daging manusia ngaleh gugur ke situ di mana kuburannya kada tahu. Jangan apalagi orang bahari nang tulak bakapal banyu tulakan lalu orang bahari itu betulis nah la ilaha illallah di kertas Muhammadur Rasulullah atau asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ditatak dua tak seret ditatak nang asyhadu an la ilaha illallahnya diandak di rumah nang Muhammad Rasulullahnya dibuat dalam tas bawa berjalan. Nah maka karena syahadat itu dipisah tulisannya inya kada pacang kawa mung kada disatuakan. Nah maka pandangan orang bahari bila nyata bawa itu kada mau mati insya Allah di perjalanan mun hendak mati juga sampai tulisan tu tasampok hanyar matinya hanyar mati. Nah itu tuh bagus kayak itu tuh bila hendak tolak jauh itu bagus benar. Orang dua laki bini bagus juga tak bersyahadat bepagat. Mobil khusus ketika hendak berhubungan badan tapi sebelum membuka aurat. Ujarnya laki asyhadu an la ilaha illallah, ujarnya bini wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah bagus benar tak pisit tataliannya pisit jadinya. Jar sebahagian ulama atau guru-guru kita nang di kampung-kampung menyambat itu bagian daripada nikah batin jasidin. Nikah batin. Cuma maksud nikah batin itu bukan artinya nikah batin nang dengan itu lalu halal kada. Nah, itu walid ngarannya. Namun nang kita tuh maksudnya nikah zahir sudah halal. Nikah zahir tuh nang wali ada dua saksi ada ijab qabul ada tuh nikah zahir.
Lalu nang pas kita hendak berhubungan badan tuh syahadatnya bepagat, itu nikah batinnya jar guru kita. Ada walid tuh nya, hantamnya langsung kayak itu. Jar walid, malam ini aja aku nak bersama Dewi jar walid. Bakijim walidnya Rasulullah yang menjadi saksi kita dalam pernikahan jar walid. Rasulullah yang menikahkan kita. Aku terima nikahnya Dewi aja. Binti siapakah? Diingat lagi tuh. Anak orang bang. Dengan maharnya surah Al-Fatihah. Al-Fatihah aja walid. Langsung am. Arau Dewi ditutoynya malam itu juga. Sebelum Dewi kan Mia dulu tutoynya. Mia nang sawat batianan. Jadi jar Mia di kayak apa walid nih jar, maka artinya nih mengandung anak walid nih aja, jawalid gugurakan ya. Han, nikahnya nikah batin, tapi gawiannya gawian zohir kayak apa? Gawiannya nyata, nikahnya nikah batin, tapi gawiannya nyata. Baya batianan sorohnya anak batin juga, bungol bener. Kehendaknya tuh anaknya anak gaib so kok. Itu tuh antong ngarannya menghalalkan sesuatu dengan berkedok agama. Lalu orang-orang nang pina imannya kada tapi kuat, agamanya lemah pondasinya, asa percaya aja. Nauzubillah min dzalik. Hati-hatilah nang ajaran kita nih nang ada-ada aja tuh sudah. Nang dibawa guru-guru kita tuh iya sudah nginto. Jangan pina nama aneh-aneh. Lo kowe artinya datang sah aja nikah tuh berduaan. Ku nikahkan diriku dengan dirimu dengan mahar secipir semangka. Kawala kayak itu. Ada kawa kau nikahkan diriku dengan dirimu. Udah hafal bener itu. Jakanya kawa tuh lah nikahkan diriku dengan dirimu. Sako orang nang jadi wali gasan bibiniannya kawa menikahi dirinya sendiri. Contoh lah nang wali nikah tapi kawa menikahi biniannya. Sapupo nang kayak abah pada abah atau badang sanak. Mbah itu kan abah kita maranakakan kita, dang sanak abah kita, paman kita nih maranakakan binian. Lalu suatu saat kita nih berjodoh lawan binian tadi. Kan boleh toh kawin sapupu sekali. Boleh bener. Apalagi sapupu 3 kali. Boleh bener. Apalagi sapupu bini kawan. Makinnya ada sapupu bini kawan kayak apa? Sapupu sekali boleh dah kawin. Nah, cuman dari segi wali nikah, bibinian nih habis dah walinya. Abahnya dah ada, kayaknya kada ada, anak kamanakan dan sanaknya dah ada, dan sanak seabah dah ada, anak kamanakan kada ada, paman kada ada. Nang ada sapupu. Inya nih menjadi walinya, tapi inya nah hendak kawin. Lawan si bibini tadi. Maulah inya berucap karena aku wali ikam jadi ku nikahkan diriku dengan dirimu. Kada kawan dalam fikih mau kada mau perwaliannya berpindah kepada hakim karena nang bersangkutan bang nah hendak mengawini. Paksa hakim naib di KUA toh jadi anunya walinya. Kada nang gegembangan lah hendak nikah toh timbul nang beberang haja pada awak. Nah, mana layaunya tadi? Tak kisah walid tadi. Di mana tadi layaunya mana? Jauh bener. Nah, kisah nang bersyahadat tadi lah. Nah, jadi bila kita 2 laki bini itu nah bersyahadat tuh kuat bener ikatannya lah. Itu yang pertama. Dah. Wa iqamus shalah, kemudian nang kedua rukun sembahyang adalah mendirikan salat. Ai al-mudawamatu 'alaiha fi awqatiha wa bi arkaniha wa syurutiha. Mendirikan salat artinya selalu mendirikan salat pada waktu yang sudah ditentukan dengan rukun-rukunnya dan syarat-syaratnya. Nah, kayaknya dibahas sidin kayak apa rukun salat dan lain-lainnya. Al-mudawamah 'alaiha, arti iqamus shalah itu selalu sembahyang. Dalam keadaan apapun tetap kita sembahyang kecuali dalam keadaan yang memang kita ini tidak wajib sembahyang. Nah, kayak bibinian lagi haid
bibinian lagi nifas, justru itu malah haramnya sembahyang. Adapun kita lalakian kada ada alasan kada sembahyang, garing orangnya raom panjanak, tapi berdiri bila bapingkot kawah aja tetap sembahyang, berdiri bapingkot asa kada kawa berduduk kada kawa juga berebah sampai nah artinya sehabis-habis gawian sampai nang isyarat aja lagi kada ada alasan parai sembahyang tuh kada ada. Di perjalanan sembahyang kawa di jamak kawa di qasar, nang artinya maghrib kawa dikumpulkan lawan isya, boleh menggawi maghrib dan isya di dalam waktu maghrib, namanya jamak takdim. Boleh si maghrib tadi ditakhirkan ke isya, namanya jamak takhir, menggawi maghrib dan isyanya di waktu isya. Silahkan, asal di perjalanan nang 4 dijadikan 2 boleh. Isya 2 rakaat karena dikosor, dohor asar 2 rakaat aja karena dikosor boleh. Nang kada kawa dikosor tuh maghrib wan subuh, maghrib dikosor tengah 2 sembahyang tengah 2 mbah duduk antara dua sujud ampe, apalagi subuh dikosor berarti parai kada bersubuh ngarannya. Nang kawa dikosor tuh nang 4, ayo diberi keringanan loh biar diberi keringanan kita nih. Kalau misal kita nih di perjalanan, semisal di dalam pesawat, kalau kita memang sebelum naik pesawat tuh sudah baudu, kawa aja sembahyang dalam pesawat dengan cara yang nyaman menurut kita. Ya kalau misalnya sanggup berdiri di gang-gang kursi nang kayak itu hendak berdiri, ya silahkan. Tapi kalau memang kayaknya susah, kalau pinarabah, apalagi cuaca buruk, sembahyang kayak berduduk di kursi. Cuman baudu pang sebelum naik pesawat tadi. Misalnya ada orang betakon boleh lah guru jar batayamum di pesawat. Dulu kita belajar lawan guru kita, di pesawat tuh kada boleh batayamum. Karena pesawat tuh kada ada dabu. Ada dabu. Adalah pesawat tuh berdabu. Adalah. Asa kadede. Jadi guru kita pandir bila dalam pesawat tuh jisirin kada kawa batayamum. Jadi pangguru jurang napa mun tabalujur waktu sembahyang di dalam pesawat kayak apa? Bila jarsidin ikam mengira-ngira turun di waktu pesawat nih, karena turun di negara nang kita tuju, waktunya masih misalnya jika kita nih mulai Jakarta jam berapa, tapi turun di sana waktu asar. Berarti niatakan aja jamak takhir. Kadusahkin sembahyang di pesawat. Ulun ke itu air aja. Kan tahu dah kita jadwal sampai pesawat tuh jam berapa. Tahu lah. Kita nanti akan tiba di Bandara King Abdul Aziz Jeddah jam sekian misalnya. Anggap misalnya jam asar. Ya sudah kita niat takhir aja juhurnya. Kadusah artinya sembahyang di pesawat dosa. Kalau pina mangangalih itu. Kalau misalnya tabalujur harus juga nang kayak subuh. Kita nih tahayau subuh di pesawat. Mun sampai ke Jakarta kena kita kada kawa sembahyang subuh. Munnya kita baudu sebelum naik pesawat, oke lah sembahyang di pesawat. Tapi mun batal, tatap aja jasidin sembahyang. Tapi sembahyang hormatul waqti. Sembahyang mahormat waktu ngarannya. Biar aja kada baudu, biar aja kada batayamum, biar aja paribahasa awak benajis, sembahyang ay mahormat waktu. Sembahyang hormat waktu itu digawi saat itu, lalu kayak napas kita sampai di tempat tujuan, kita bebersih, ganti pakaian yang bersih, kita berwudu, sembahyang pulang, diulangi sembahyang di pesawat tadi ta. Lalu pangguru aja apa gunanya sembahyang menghormat waktu, jaka kaina hasaka kale. Yalah, daripada lapah-lapah sembahyang di pesawat jaka kaina jar sakakali sembahyang di Jakarta aja pas sampai. Nah, ada keistimewaannya. Sembahyang menghormat waktu itu bila kita gawi, kalau tabalujur pesawat itu kecelakaan. Tabalujur. Naudzubillah min dzalik. Pas misalnya pesawat ini meledak di India meledaknya. Akhirnya kita nih mati. Maka kita itu mati dalam keadaan tidak memiliki hutang sholat. Kan ada hutang kita. Coba mung kita kada sembahyang. Aku aja artinya di Jakarta aja kena sekali mengkodok
Nah pas mati berarti sembahyang anu mati tabawa hutang sembahyang. Nah maka hutang sembahyang ini biar mun kada dibayari ganal urusannya di hari kiamat kena. Amunnya keluarga tahu pada kita tahu hutang nyaman keluarga mengkodokkan sembahyang itu. Kita nih melihat abah kita garing semingguan di rumah sakit, semingguan kada sembahyang 35 waktu berarti tahu hutang kawa kita bayariakan. Tahu bang ini nang kita mati tengah jalan nih kada tahu keluarga pas ada hutang sembahyang berurusan karena di hari kiamat. Paham lah biar itu makanya sembahyang hormat waktu tuh ada. Kenapa apa ya artinya nang kada bodoh sembahyangnya cuma menghormat waktu artinya orang ini sadar bahwa ini wajib kayak tugasan aku walaupun aku nih kada kau menunaikan syarat-syaratnya tapi inilah bentuk kita hormat dengan waktu sholat itu kan kayak itu kisahnya. Nah paham nggak ngang aja nih paham nggak sikit kenampiannya. Nah itu sembahyang tuh jadi kada kawan yang parai-parai sembahyang tuh kada kawan apalagi tamat sembahyang. Kenapa jurang ada sembahyang? Bah, ikam tuh kada sampai. Kami ini nang sampai. Jurang pian kada sembahyang lagi. Maluasi luang burit jar. Sembahyang tuh jar. Nah, bubuhannya sampai pang tamat dehnya. Nya tamat jarnya sembahyang itu selama Nabi Muhammad ada. Nabi Muhammad ada, empihan juga sembahyang. Nyaman bener muhai. Ya Allah, banyak aja pang nama umpati. Apalagi nama tabus tuh banyak juga. 2,5 juta aja ya sertifikat surga Firdaus 2,5 juta murahnya aja kok 2,5 juta ya Allah ya gurunya bebas kada perlu sembahyang lagi jadi apa gurunya aku aja sini jamin beritaan aku aja gurunya tanda tangan gurunya nah sertifikat ini bilanya mati sertifikat tuh diandak dihiga kain kapan. Nah jadi dibawa sampai ke surga itu sertifikat nama surga tuh itu tiketnya ampun sidin sertifikat nenten nah tuh menurut akal masuk lah kayak tak. Nah sertifikat anda dihiga datang ke namun karena kir man rabbuka aja siapa Tuhanmu ya sampai ditakunin nah nang kisah sembahyang segala macam siapa saudara-saudarimu sodorkan sertifikat. Nah malaikat aku guru si anu sudah memberi sertifikat surga Firdaus jadi kamu kadusah lagi betakon mun aku kawalah kira-kira jawab kayak tak mengita nang bungol nih ke hadapan pangkawa kayak itu. Nah lain bicara orang wali mun bicara orang wali oke lah orang wali misalnya anak mati misal orang wali nang kayak kisah Abu Nawas ini wallahu alam lah kisah tuh bujur kadanya jangan padahkan juga kisah tuh bujur langsung jangan cuman kalau kisah itu ternyata bujur ulun percaya karena manusia ini bilanya sudah jadi wali derajatnya lebih harat daripada malaikat kan rancak kita dengar kisah Abu Nawas tuh, waktu anak mati ujar Abu Nawas umamo aja bilanya aku mati kain kapan nih lawan kain kaci buruk jurang napa ayuha aja Abu Nawas jangan banyak takon ayuha bawanya kain kacinya nang buruk jangan hanyar karena itu wasiat nah wasiat bin Saukani kah napa nang viral di TikTok tak Romdatul bin Sere Boy Ijo bin Lane abiannya wasiat bin Saukani mau bener lagu burda ulahnya menghafal karena kuitan orang jadi ngarannya wasiat nih harus dijalankan harus tak dijalankan selama wasiat itu kada menantang Allah lah. Jadi wasiat itu pulang berbatas. Kalau epian bawa wasiat kena habis harta tuh kada boleh. Seluruh rumahku dan isi-isinya kada boleh dijual, kada boleh bawa wasiat kayak itu. Bahaja ahli waris kenyamanan abah bawa wasiat kayak itu. Sarah kue nan jual kak, aku ahli warisnya. Etanya bawa wasiat itu dibenarkan 1/3 dari harta. Jaka besi duit 3 miliar, 1 miliar aja boleh diwasiatakan 2 miliar jatah ahli waris. Ini kada wasiat kan anak nih nak duitku nanti 3 miliar nih jangan digatuk-gatuk ikam bilang menggatuk sumpahi mati kada berhinak misal kada kawa kayak itu jual hak hartanya ada apa ahli waris jatah napa orang hendak mati itu berwasiat boleh tapi tidak boleh melebihi daripada 1/3
dari harta yang dimiliki. Kayak itu. Nah, sidin berwasiat bila aku mati kuburkan pakai kain kaci buruk. Nggih, ini. Zaman itu kan raja tapak kalah terus kalau lah lawan Abu Nawas. Nah, raja mati juga sekalinya nang pintar ngene. Kayak apa leh raja aja. Oh di dalam liang lahat orang nek sanggup juga kah jawab munkar nakir. Ya nah sampai raja tuh nang hendak membuktikan jar maulah kuburan dihiga anu nah pipa kasubalah ambil mana ropong panan terjadi. Sekali lagi wallahu alam lah kisah ini nih. Cuman kita ada kita garis bawahi kena kisah itu. Bayat hak jar Abu Nawas mate kuburakan orang am. Jaraja aku nak melihat aku malam ini guring di kuburan juga. Bebuat raja di liang lahat supaya melihat nih. Bebuat anu juga raja nak kayak orang mati ya di dalam liang lahat juga. Bayat datang malaikat artinya man rabbuka aja malaikat mana kone. Abu Nawas salah takone situ. Ini kamu udah melihat kaja kain kaciku nih buruk. Munnya buruk nih berarti lawas sudah mati, sudah berarti ditakone. Tuh nah hanyar di sebelah. Kau pungol aja tak aku pulang. Nah hanyar di sebelah nah aja iya amne manang dia Abu Nawas pulang. Apa nanti garis bawahi dari kisah itu? Walaupun ini walaupun cerita ini misalnya lelocon aja atau misalnya cerita tuh memang tidak ada tapi ada nang kita garis bawahi. Apa nang kita garis bawahi? Nang kita garis bawahi itu orang wali derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Jadi mun sidin bagaya lawan malaikat itu bukan mahuhulut tapi memang kapasitasnya tuh lebih tinggi derajatnya kayak itu nah. Sebagaimana pian mendengar karomat Syekh Abdul Qadir Jailani kawa artinya mengambil roh nang ada di dalam kantong malaikat Israel. Waktu itu kan karena kasusnya nih derajat sidin lebih tinggi dari malaikat kayak itu nah. Kadang artinya beranggapan bahwa artinya mahuhulut malaikat kada. Malaikat tuh orang mulia. Tapi derajat semulia-mulianya derajat malaikat kada kawa mengalahkan derajat manusia yang dekat dengan Allah. Kada kawa itu. Contoh nyata manusia yang kada kawa dikalahkan malaikat Nabi kita Muhammad. Kayak apapun haratnya malaikat tetap hormat lawan Nabi Muhammad. Kayak itu jualan wali-wali. Nah itu yang kita garis bawahi seperti itu. Mun orang wali artinya mati balalakun. Itu mungkin aja terjadi. Nah, kayak Abu Nawas tadi. Mungkin kita mati biar membawa sertifikat surga Firdaus tatap pukuli orang. Mau apa kada masuk aja malaikat nek kada diterima nek. Nah itu makanya lah jangan terkecoh macam-macam. Jangan sampai kita umpatan ajaran tapi nak ada karuan tampuh tuh jangan sampai.